Nĩ Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo, saa sya ũkwata vilingi wa maũvoo. Nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa vonthe vala watindĩla mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tũkũmbanĩsye maũvoo kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Ĩndĩ mbee nĩ maũvoo ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũtongoi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũtongoesya atongoi angĩ ma Azimio kwona ala manaũmĩie kwĩ Wakatatũ nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo. Ngwatanĩo ya Azimio kũweta kana yu mĩatĩanĩo nĩ mala atatũ kwa kyumwa kwĩanana na ũkũlyo wa ene nthĩ. Ene nthĩ kũvinga lelũ wa kuma kwa Vonza kũthi Kitui maitata nĩ ũtavi wa kĩthangathĩ ũsĩnĩ wa Athi River masaanĩ ma ũtukũ. Na ene nthĩ ma kĩsio kya Yatta nũũ Mwingĩ ya Katĩ kũelesya ũtanu woo ĩtina wa kwakĩwa mũng'eto wa kũmanenga kĩw'ũ. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ no tũnenge mawoni maku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na tũyambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa kyama kya NARC Kenya Mwandu Martha Karua, na ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, katĩ wa atongoi angĩ ma ngwatanĩo ya Azimio OKA, nĩmatambũka sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ kũsisya andũ ala manaũmĩie maandamanonĩ ala manatwaĩĩw'e nĩ aatĩĩi ma ngwatanĩo ĩĩ kauntinĩ ya Masakũ, mũsyĩnĩ wa Masakũ, Mũlolongo na Athi River kwĩ Wakatatũ kyumwanĩ kĩĩ. Andũ 13 ala mena maũũmĩsye ma isasi na kũtũlĩkanga mamutha nĩmo maendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũũ wa Masakũ, vala angĩ elĩ manatiiwe nĩ thayũ maendee kũkwata ũiiti o sivitalĩnĩ ũũ wa Level 5. Daniel Mwongela ena maũvoo aa. Atongoi aa ma Azimio maineena kavindanĩ kala matambũka sivitalĩnĩ wa Shalom, ũvonge wa Athi River, na sivitalĩnĩ mũnene wa Machakos Level 5 kũsisya awau ala maendee na kũkwata ũiiti masivitalĩnĩ asu, ĩtina woo kũkwata maũũmĩsye ma kũathwa na isasi na angĩ kũtũlĩkanga mamutha, nĩmatũla mũtĩ amwe ma maovisaa ma volisi ala manatũmĩie vinya kũvĩtũka na kũũmĩsya ene nthĩ asu ala manaĩ maandamanonĩ. Ukweli kwamba watu walipigwa risasi. One can call this very easily state-sponsored violence. That's a very calm way of putting it. So we insist that we believe in peaceful demonstrations. Wale waliharibu ni wale wanakuja kupiga watu risasi. But we insist on peaceful demonstration in accordance with the law of the land. And the supreme law of the land is our constitution, which guarantees the freedom of peaceful demonstrations, provided wananchi are unarmed. And it is clear, vijana tumeona hakuna ambaye alikuwa anabeba silaha, hata hakuna aliyekuwa na mawe. So if you listen to these stories, you feel very sad about our country. We have only one country. I want to say we should all abide by the rule of law, even if it doesn't seem to favor your political situation. We must guard it, guard the rule of law, with our lives. This is what young men are doing. The right to picket, the right to demonstrate, Article 37 of the Constitution. Wananchi wamepata civic education ya ajabu juu ya haki zao. Ũneeni wake Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwakwatwa mbau nĩ Martha Karua, na ũla nĩ mũtongoi wa kyama kya NARC, ndatũla mũtĩ silikalĩ nũndũ wa kũtũmĩa vinya mwingĩ kũnyaĩĩkya ene nthĩ ala manaandamana, aingĩ moo maitiwa me na maũmĩsye mai na mĩsyĩ ĩngĩ kwasya andũ moo. Ile tumeona wale wako na gunshot wounds, na ni wote wawili tu ndio wa kuanguka na kupigwa na gari. Hao wengine wote ni gunshot wounds. Ya kushangaza, askari anapima na kushoot mtu kwa kifua karibu na roho. Wale hawakufariki ni bahati ya Mungu, risasi ikatokea badala ya kudunga moyo. Wale wengine wamepigwa kwa nyuma. Hiyo ni kusema ni mtu anaenda kwa shughuli zake, anapigwa na nyuma. Tumewahoji wote, walikuwa kila mtu kwa shughuli yake. Wachache, kadhaa wamepigwa wakiwa ile mahali wanafanyia kazi, risasi inatupwa, inaingia kwa nyumba ya kazi. Mmoja alikuwa anaenda kuchukua mtoto shule, kijana alikuwa anatoka shule, iko karibu na Mlolongo. Hakuna mmoja alikuwa akiingilia mambo ya uhalifu. Wote ni Wakenya wakienda kwa shughuli zao. Mimi nasema, serikali gani inatuma polisi wake kupiga watu risasi kwa kichwa na kifua? Hiyo ni nia ya kuua. Na tushagundua ya kwamba ako na squad. Si alisema ameondoa ile squad ya zamani? Ameweka yake squad ya mauaji. Na hii ndio squad imeua watu siku ya maandamano. Na hiyo squad hata hawana uniform, wameenda wamejificha uso kama maharamia. Tunasema tunakuona na tulikukumbusha wewe, ukiendelea hivyo utarudi ICC mahali ulipokuwa wewe. Huwezi kuanza vita kwa wananchi wa Kenya. Kiti umechukua kimabavu. Sasa umeanza utawala wa kimabavu na kuua watu ovyo. Alafu munaenda kwa mkutano kueleza watu ya kwamba ni maandamano imeua watu. Na ni polisi, askari polisi wamepiga watu risasi. Mungetakiwa mtubu na sio kuendelea kujipiga kifua. Kavindanĩ kau nake ũla ũnaĩ ngavana wa Murang'a, Mwangi Iria, na Jeremia Kioni wa kyama kya Jubilee nĩmamũkosoa vanene mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kumana na ũneeni wake ũla ũkwonany'a ta wa kũmatĩsĩa atongoi asu. Huyu ndugu anaitwa Gachiethera ameanza kutoa vitisho sasa kwetu. Ati anasema sijui Kioni wa Iria na Martha wanapeleka maandamano Mount Kenya. Tena kama vile Mheshimiwa Kalonzo amesema, maandamano ambayo tunayaona Kenya hii sasa ni ya raia wenyewe wakijitokeza kusema ya kwamba hali ya maisha ni gumu zaidi. Tena viongozi kazi yao sio kuamka kila wakati, kutisha, kutukana, kuongea maneno ambayo ni machafu hata mbele ya familia. Hayo ndio mambo ambayo yanawafanya Wakenya wajitokeze kwa maandamano. Kwa hivyo hii mambo ya kufikiria kwamba utatisha sisi ati tusiende Mount Kenya, tutakuwako. Ukitaka kuhama, we hama, lakini sisi tutakuwa kule. Kama kuna maandamano, tutaenda huko, kwa sababu hata huko bei ya unga ni sawa na bei ya unga hapa Machakos. Ajaribu watu wa kutisha. Sio Karua, sio wa Iria, sio Kioni, sio yeyote, sio Kalonzo. Kwa sababu huwezi leta mauti alafu utishe watu. Sisi watu wa Mount Kenya, Gachagua hatatutisha. Mimi si kijana yake. Hiyo vitisho analeta, mimi nitang'ang'ana na yeye tukishikana na wengine. Nake ngavana wa kaunti ya Masakũ na ũla ĩavikie sivitalĩnĩ ũũ kwĩsya awau asu nĩwathana kũendeea na ũkwatĩanĩa na awau aa na kũmaĩvĩa mbĩlũ, o ũndũ ũmwe na kũkwatĩanĩa na mĩsyĩ ĩla ĩnaaĩsye andũ moo. Machakos, tutaendelea na kuhudumia watu wetu na tuhakikishe Wote wako sawa, nimeona madaktari wangu wamejikakamua, nurses, hata wale wako kwa wards, wale wanawaattend, wanafanya kazi mzuri. Sisi tutafanya yetu, na hiyo ingine tumwachie Mwenyezi Mungu, but I've seen they are all stable. Hawa madaktari wamefanya kazi. Thank you so much. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa sivitalĩ mũnene wa Machakos Level 5, kauntinĩ ya Masakũ. Ngwatanĩo ya Azimio nĩyatangaasa kana kuma kyumwanĩ tũendete, ĩkeethĩawa ĩitwaĩĩsya mĩatĩanĩo mala atatũ kwa kyumwa kuma Wakatatũ nginya Wakatano, nginya yĩla silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩkamethukĩĩsya. Kwĩsĩla kwa valũa, Azimio nĩyaweta kana mosa ĩtambya yĩĩ ĩtina wa ene nthĩ kũkũlw'a kana kũkũlya maandamano aa mongelangwe mĩthenya, vala nake Mũsumbĩ William Ruto ũendeeie na kwĩkinyĩa kana ndeĩtĩkĩla mĩatĩanĩo ya kwananga malĩ na wasyo wa mathayũ ĩendee. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Silikalĩ nĩyalũmĩlĩĩlya mũũngamo wayo kana yĩina ĩvinda yĩngĩ kwĩtĩkĩlya wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ na mĩlati mĩnene ya silikalĩ kwĩsĩla ĩsyĩtwa ĩvithany'e ya maandamano. President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua maineenea syathĩnĩ ilĩ kĩvathũkany'o kwĩ ũmũnthĩ kũya kauntinĩ ya Nakuru, nĩmaweta nĩmeanĩsye maandamano ma ũlei na kĩla maneeyoneie Wakatatũ mũvĩtu ikono kauta sya nthĩ. Maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. Hiyo wanasema Wednesday, hiyo wanasema sijui lini, hiyo maandamano haiwezekani. Mimi nataka nimwambie Bwana Raila Odinga, uchaguzi iliisha tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Huwezi kutafuta uongozi wa taifa letu la Kenya kutumia damu ya wananchi, maafa ya wananchi na kuharibu mali ya Kenya. Hiyo haiwezekani. Na hakuna vile utabadilisha Kenya kwa hiyo barabara unaenda. Kwĩanana na President, nĩ kana Raila mĩthyũmũonĩ ĩĩ yonthe yĩendee nde na wendi wa kũtethya mwene nthĩ, ateo nĩ kũninĩĩsya maaũ silikalĩnĩ ya oyu, kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi wa ũsumbĩ wa oyu, na kĩnene kwĩyuna na mawendi make we mwene. Ateo mũsumbĩ na mũnini wake nĩmaweta kadi ĩĩ ya Azimio yĩitovoa na nĩmeũsiĩĩa Raila ayĩendeesya kĩla ũtwaĩĩsye oyu kwambĩĩa kyumwa kĩĩ twakwata. Ati wanataka kutulazimisha ati tuwagawie serikali. Mimi nataka niwaulize jameni, munataka tena serikali ile ya handshake ya kusumbuana na ukora na ujinga? Na hiyo barabara umeenda, mimi nataka nikuhakikishie, mimi niko na wewe macho kwa macho. Tutakutana. Haiwezekani. We cannot accept. Azimio kwĩ ũmũnthĩ nĩyatangaasa kana nĩyaalyũla kalenda kao ka maandamano, na yu kĩuutani kĩĩ kya maandamano kĩkatwaiwa Wakatatũ, Wakana na Wakatano ũkĩte, mĩthenya ĩtatũ kĩatĩanĩo, kũsukuma silikalĩ yĩanĩsye ituĩ itatũ nene ila meenda methukĩĩw'e. Ũseũvyanĩ wa IEBC mbya kũnenga syama sya kĩũteti wĩyathi kũthũkũma na kũtheew'a kwa ngalama ĩũlũ ya mĩkalĩle. The people of Kenya are ready to defend their democracy and to defend our country and our government against those who want to use anarchy to stage a coup in this country. Na yu o kĩĩ kĩendee, nzama ya kũũngamĩa ũũmwe na wĩw'ano wa ene nthĩ, NCIC, yu yĩendekethya Azimio ĩsũanĩe ĩngĩ mĩũngamo yoo ĩũlũ wa kũtwaĩĩsya maandamano kyumwa kĩĩ kyũkĩte. Kwa kĩla maweta, nzĩa ĩĩ yĩina unĩko ona vanini. NCIC yenda Raila na President William Ruto metĩkĩle kwĩkala nthĩ na kũneenanĩsya maũndũ onthe muutĩa, o ũndũ ũmwe na kũsyũkya ũneenany'a mũthanthangu wa bipartisan, ũla wakimie ngũta vakuvĩ mwai ũmwe mũvĩtu. We also do not believe that demonstrations can be sustainable for a nation. That is why we have said that we need to revert back to the bipartisan talks to first sit down and agree on some issues instead of going to the streets. Wajue kwamba wao wasipochukulia nafasi ya kuzungumza kama viongozi, yale tunashuhudia saa hii katika jamhuri yetu ya Kenya, ya fujo, ya watu kuharibu mali na kuwa na taharuki, hata kupoteza biashara na kila kitu itaendelea. It is the high time the two principals expand the bipartisan membership so that stakeholders can be brought in and is not left only to the politicians. Vilingi wa maũvoo kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na tũitanĩsya maũvoo asu makonetye mĩatĩanĩo ya Azimio nĩ kana maũndũ ma ũkui lelũnĩ wa kuma kwa Vonza kũthi mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmamba kũũngama kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, ĩtina wa ene nthĩ kũvinga lelũ ũsu maileana na ũtavi wa kĩthangathĩ ũla ũtwaĩĩw'e masaanĩ ma ũtukũ ũsĩnĩ wa Teva nĩ mĩkululya ya maloli, vala malasimĩka kũkoma lelũnĩ ũsu mateete maloli na kũkwata maloli amwe me na kĩthangathĩ. Ene nthĩ aa nĩmaweta malelũ ta manangĩtwe nĩ maloli asu vamwe na kĩw'ũ kũtheea mũno ũsĩnĩ ũsu wa Teva, vala mamwenda ngavana wa Kitui Julius Malombe athĩnĩkĩe kĩĩo kyoo. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Maũndũ ma ũkui nĩmatambaĩka vandũ va masaa kauta lelũnĩ wa kuma kwa Vonza nginya mũsyĩnĩ wa Kitui ĩtina wa ene nthĩ loketioninĩ ya kwa Vonza kũvinga lelũ ũũ maileana na ũtavi wa kĩthangathĩ ũsĩnĩ wa Teva. Maineena na andĩki ma maũvoo, ene nthĩ aa nĩmaweta kana kwĩ ĩyoo nĩmanakwatie maloli elĩ makuĩte kĩthangathĩ kuma ũsĩnĩ wa Teva na kwa nzĩa ĩtakũeleeka malekw'a. Ene nthĩ aa na ala me athatu mũno nĩmatũla mũtĩ silikalĩ nene kwĩsĩla maofisa ma volisi vala maweta mena ũleelu wa kwĩkĩa mbĩnĩ maloli ala meũtwaĩĩsya ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ ũsĩnĩ wa Teva, maiweta mo mayĩsa kwĩtĩkĩla ũtavi ũũ wa kĩthangathĩ ũendeeye. Mũthenya wa ũmũnthĩ, atũa ĩla twoosie ithyĩ ta aekali ma kwa Vonza, nĩ maloli methĩĩtwe mayuta kĩthangathĩ ũsĩnĩ ũkwĩtwa Teva, na makauta na rate yĩ ĩũlũ mũno vyũ ũkesa kwĩthĩlwa na kĩw'ũ kyonthe nĩkĩũkosa ũsĩnĩ. Na nĩmautĩte makĩlingany'a na ngavana ũla twasakũie Julius Malombe. Twĩkũlasya kwa ndaĩa, nũndũ nĩ ũndũ tũtũaa kĩla ĩvinda tũkĩneena tũisyokeleela, tũkĩneena tũisyokeleela. Ethwa no atonye kũvika vano, oke vano, avike vano, atũtavye kana nĩwe ũtesaa kĩthangathĩ. Maloli ya mbee nĩyũkie ĩkuĩte kĩthangathĩ. Na twaatĩĩa kwanza ethĩa methi me kyama na me kyama na maimavingũa mbelia mavĩta monthe maneene. Na ĩla meewie nĩtũvingĩte nzĩa, mambĩĩa kumya mũthanga, mokĩte me mathei, me mathei, me mathei, o na ala metheete ũsĩnĩ angĩ twatũnga. Ĩngĩ ene nthĩ aa nĩmaelesya kwa ĩvinda yĩasa methĩĩtwe maitwaĩĩsya maũndũ ma ũkũny'a nĩma ũsĩnĩ ũũ wa Teva, ĩndĩ yu wĩ na kĩw'ũ, na amwe aitũ methĩĩtwe maithĩna kwa kavinda kala matambũka ũsĩnĩ ũũ kũtava kĩw'ũ kya kũtũmĩa mĩsyĩnĩ kwoo, mayenda kwa mĩtũkĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui yĩũngamye ũtavi wa kĩthangathĩ. Na kĩthangathĩ kya Teva kĩthelile wesa kwĩthĩa ona iveti sya yu ũsĩnĩ. Kyathi kwakya, ona kyavika mũsyĩ, nĩkĩkũlanĩlw'e kyo kyamba kũua kyei kana kyua lanji nũndũ kĩkavika mũthenya. Nũndũ kĩthi ninyo, kĩthi ũsĩnĩ kĩtauĩte kyei, na kĩkĩsa kũka nĩ kũu saa 7. Wa ũvikĩte saa 7, ũuaa kyei kana wambaa kũua lanji. Yu kĩsa kwĩthĩa ithyĩ itũkwamba kũsanĩwa nĩ ũtongoi wĩ vaa Kitui. Nũndũ ithyĩ twona meetwĩ kũu nũndũ wa kwĩsa kwĩthĩa atongoi metũmĩile iw'ũ sya sũva na iveti sitũ nini itũmĩaa kĩw'ũ kyoo. Ĩĩ, Teva nĩwang'alile. O na yu mboka, ala mavandie mboka nĩsyambĩĩe kũma. Ĩĩ, nĩsyambĩĩe kũma nũndũ kĩw'ũ nĩkyang'alile. Na tũnetiĩĩsye atongoi ma Kitui meka nĩmavande kĩthangathĩ. Lakini twĩthĩe nũndũ mekatũtetea. Nithyĩ tũthiĩa. Tũkomie vaa, na twĩtinda vaa, na twĩkoma o ĩngĩ. Ĩĩ, mpaka ngavana oke. Twenda oke. Ĩĩ. Ngavana ĩla ũkoka nĩwe ũtakaveta mavia aya vaa kĩnyunyu. MCA wa wodi ya Yatta kwa Vonza Kitui Rural Mark Nding'u nĩwaweta ũsĩ ũũ wa Teva nĩũtavĩtwe kĩthangathĩ kwa ilungu iasa. Ĩiweta ve na livoti ĩkũkonya kũlũnga maũndũ ma ũtavi wa kĩthangathĩ ĩla ngavana wa kaũntĩ ya Kitui ũkũthaĩkya mbungenĩ ya kaũntĩ ya Kitui na ĩla ĩnasovsw'e nĩ nzama yĩ mwanya vala yavĩtũkĩthw'a mbungenĩ ya kaũntĩ ya Kitui ĩkethĩa ĩlũnga maũndũ ma ũtavi wa kĩthangathĩ kĩtumbo mbũsĩnĩ kaũntĩnĩ ya Kitui. Wasya wa mwene nthĩ nĩw'o wĩtĩkĩlĩtwe kĩla vandũ. Nenda kwasya nĩngũma support kũũngamya kĩthangathĩ, nũndũ kĩthangathĩ kĩĩ kya Teva nĩkĩkuĩtwe na nzĩa ĩngĩ ya matharau mũno. Kĩla mũthenya maloli nĩmeũthi karibu maloli 10. Kwoou nenda kũmea nyie nĩ ĩtina woo, na kĩla makwasya, ethĩwa kĩthangathĩ maikwenda kĩutwe, nakwa nĩvu ĩtina woo nĩngũma support. Kĩla kĩngwenda ũweta nĩ kana nĩkũneenetwe kana atongoi ma Kitui nĩmo amwe makweka kĩthangathĩ kĩutwe. Nenda kwasya kana vai mũndũ wĩtĩkĩlĩte kĩthangathĩ kĩtewa mũtongoi w'onthe wa Kitui. Na mĩtũkĩ, ripoti ĩsu nĩtĩkũetewe mbunge wĩthĩe nĩtavĩtũkĩthya mwĩao wa maũndũ ma kĩthangathĩ. Ũu nenda kwasya, silikalĩ ya Malombe, County Assembly ya Kitui yonthe nĩtĩũvĩtũkĩthya mwĩao ũkwasya kana kĩthangathĩ kyaĩlĩte ũteewa ngalĩ ya kwitũ ya Kitui. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kwa Vonza, ĩla ĩ Kitui Rural vaa kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩtwa Onesmus. Ene nthĩ ma kĩsio kya Yatwa, wodinĩ ya Nũũ, Mwingĩ ya Katĩ, nĩmaweta kana nĩmeũtũmĩa mũng'eto ũla kana ũnaakiwe ũsĩnĩ wa kwa Kanyambo kwĩyũkĩlya kĩmĩkalĩle kwĩsĩla ũnyithya wa mĩũnda. Ene nthĩ aa nĩmaweta kana nĩmekwĩthĩwa maitũmĩa kĩw'ũ kĩĩ kya mũng'eto ũũ kwĩkonia na ũĩmi nĩ kana kwĩkĩĩthya mena lĩu matonya kũya mĩsyĩnĩ yoo na kũthoosya kwĩkwatĩa ilovia. Lina Mũsangi na maũvoo aa. Monana na kameme kaa ĩtina wa mũng'eto ũũ wa kwa Kanyambo ũla wĩ kĩsionĩ kya Yatwa wodinĩ ya Nũũ nĩ Mwingĩ ya Katĩ kũnengelelwe contractor nĩ kenda kwambĩĩsya mwako. Ene nthĩ aa nĩmaweta kana kwĩthĩwa kwa kĩw'ũ ũkuvĩnĩ ta kũũmatetheesya na mũno ngalĩkonĩ ya ũĩmi. Nĩ na mũvea mũnene nũndũ wa kwona ngavana witũ Julius Makau Malombe, ũla ũtũnengie mũng'eto ũla ũkwĩtwa kwa Kanyambo, alavu ũla mwana wetwa subcontractor ũkie ũendee na kũtũelesya nthĩnĩ wa mũng'eto ũsu. Na nĩtwatũnga mũvea kwake, na twĩ na ũtanu nĩ kwĩthĩa yu tũkakwata benefit nene kwĩsĩla mũng'etonĩ ũũ. Tũkavanda mboka, tũendee na kũthoosya, na syana sitũ syĩkwĩthwa syĩ mũuonĩ mũnene, na iveti sitũ syĩthwa na mathĩna ma kũtava kĩw'ũ kuma Nziũ, kĩla tũkuaa masaa ana kũthi na kũsyoka, na ũkwĩthĩa andũ asu nĩmanoie mũno, mũndũ avw'ana kĩtoo. Mũng'eto ũũ, nũndũ kĩw'ũ nĩkĩkũka vakuvĩ, na ithyĩ tũtavaa kĩw'ũ kũndũ kwĩ na maili 6, na ithyĩ nĩtathĩnie. Na nĩtũũtũnga mũvea mũno kwa Malombe, ũthyũ ũtwonie, atwetee mũng'eto vaa, tũtavaa kĩw'ũ vakuvĩ, kwakwa no mũlĩthĩlo wa mũng'eto. Nĩmaweta ta matambũkaa mĩendo mĩasa kĩthitonĩ kya kũmanza kĩw'ũ vala maumasya kĩw'ũ kya ũtũmĩwa vamwe na indo syoo ũsĩnĩ wa Nziũ, vala ũsĩ ũũ wĩ mwendo wa masaa 6 kuma kĩsionĩ kĩĩ. O ta ũu nĩmosaa ĩvuso yĩĩ kũkũlya ngavana wa kaũntĩ ĩĩ Julius Makau Malombe avikĩe kũĩkĩĩthya kana mĩradi ĩngĩ ĩvo kũĩkĩĩthya ndawa masivitalĩnĩ, kwakwa kwa ilasi sya ECD vamwe na mĩlati ĩngĩ nĩyaendeea kĩthitonĩ kya kũmũtetheesya mwene nthĩ mbeange. Aĩ tũtũnga mũvea nũndũ wa mũng'eto ũsu, nũndũ kĩndũ kya mbee tũnatavaa kĩw'ũ vandũ vaasa. Tũketha nĩtũthi vandũ o ta masaa 6, lakini yu kĩw'ũ kyaetwe vaa nĩtwĩw'a mũyo. Ũndũ wa mbee, ona ũũ ya ithyĩ ta vijana, nĩtũthũkũmaa, tutafanya kazi hapa, na at least tutakuwa tumejiinua. Kĩla kĩngĩ tũtonya kwasya nĩ kana twĩthĩa twatetheka, nũndũ yu kĩw'ũ kĩthĩa kyavika vakuvĩ, no twĩke farming, no twĩke irrigation, mũndũ avanda mboka yake aketethya, akayũkĩlya kwa na ũndũ maũndũ mailyĩ. Kĩla kĩngĩ tũkotonya ũkũlya, yu ta vaa ndũanĩ vena sivitalĩ, wĩna ndovo ya Yatwa, ya vaa Yatwa borehole, nĩyathũkie, nĩyakwamie, ndĩ na kĩw'ũ. Kethĩa ve ũndũ tũtonya ũtethw'a nĩ ngavana witũ Malombe, akwatanĩte na MCA witũ, MCA witũ wa Nũũ Ward, matũtetheesya, twĩthĩa twĩw'a mũyo mũno, na twĩthĩa twĩ na ũtanu, o tondũ matwathie makatũthũkũma. Kĩla kĩngĩ ta sukulu itũ ya Yatwa Primary School ndĩ na fencing. Nĩtũkũlya ta ngavana witũ, Ngavana Julius Malombe, ũkethĩa no atũtetheesye mena ngwatanĩo na MCA wa Nũũ Ward, Kaviru, makatũtetheesya twĩthĩa twĩ na ũtanu mũno, na twĩlĩ ũtũnga mũvea ithyĩ as a community. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Nũũ, Mwingĩ ya Katĩ kaũntĩnĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ ve mũndũ nũkũlya mũng'eto nĩ kyaũ? Masakũ yĩtawa ngome kana koo kana sand dam. Tũisonga na mbee nĩ kana mũũngamo wa amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kya kĩvundi kya Masinga wa kũvetangĩwa mwalimũ mũnene nũkĩendee na kũsyaa matunda ĩtina wa maovisaa ma ũseseei kũlikĩlĩĩla na kumaalya mwalimũ ũsu sukulunĩ ũsu kũmina kĩneene kya ĩvinda yĩasa vala amanyĩw'a na alimũ maĩvangĩte kũmũvetanga kya vinya. Maineena na Vilingi wa Maũvoo meweta ta mena wĩkwatyo mũnene wa kũetewa mwalimũ mweũ na wa kũendeesya maũndũ maingĩ ala methĩĩtwe makwamĩte kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ. Ben Mũsaũ ena livoti ĩĩ. Ĩtina wa kĩneene kya ĩvinda ĩasa ĩũlũ wa ũũngamĩi wa kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya Masinga kaũntĩnĩ ya Masakũ, yu amanyĩw'a vaa me na ũndũ wa kũtanĩa vala mũũngamo woo wa kũvetangĩwa mwalimũ mũnene ũendee na ũsyaa matunda. Ũmũnthĩ maovisaa ma ũseseei nĩmalikĩlĩĩla kũmumaalũkya mwalimũ ũsu sukulunĩ ũyũ, vala amanyĩw'a na alimũ meĩvangĩte kũmũvetanga kwa lasima sukulunĩ ũyũ. Maineena na Vilingi wa Maũvoo, amanyĩw'a nĩmaweta kana me na wĩkwatyo mũnene wa kũetewa mwalimũ mweũ na kũendeesya maũndũ maingĩ ala methĩĩtwe makwamĩte kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ. Tumekuwa na shida mingi kwa hii shule. Tumepigania, tukapigania haki zetu, lakini ikazindikana. On Monday, ikabidi tumeenda maandamano, though it wasn't successful. On Tuesday, the same, same thing. Tukaenda maandamano, lakini haikuwezekana tena. Sasa leo, walimu wetu walikuwa wanaumika sana, hawajalipwa for the last 6 good months. Ikabidi sasa tumeandamana tena mpaka shule, through the support of the government, serikali ya huku karibu. Ikabidi sasa nayo imekuja ikaingilia kati, imebidi kila student aingie ndani ya shule na walimu wetu. Ikabidi mpaka principal tumemtoa shule akaenda zake. We are now under the school deputy principal's leadership. Sisi wanafunzi tuko na furaha sana kuona huyo principal. Wacha wamuweke nyuma. Whatever has been happening in college is that the top management has failed to execute some of its responsibilities. And so, due to that, the institution itself, starting from teachers to students, also the community has refused to be led by the current principal that has been there. And so due to that, we have been having demonstrations this week, starting from Monday, and things were being handled by a peaceful, very peaceful demonstration. And so, as we talk now, the principal was taken from office and he went. Nake mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masinga, Joshua Mbithi Mwalyo, aineena kwa nzĩa ya simũ nĩwaelesya kana mwalimũ ũũ aetiwe mwambĩlĩĩlyonĩ sukulunĩ ũũ mwakanĩ wa 2018, ĩndĩ ethĩĩtwe aithũkũma na kĩkono na kũtũmĩa sukulu ũyũ ta wake mwene, kwĩkĩa masavu na mĩtalatala yonthe mokonĩ make. Ndanengaa andũ ndaĩa ala ma Masinga, nũndũ athooaa syĩndũ sya kũya vu sukulu kuma kũndũ kũngĩ na ti Masinga. Kya kelĩ, we atindaa ainyw'a na eĩtu kũu ilavu. Kwoou nenda nĩkyo kĩtumi twonie enough is enough. Vangĩ alimũ ala maandĩkĩtwe nĩ BOM myei 5 o na mayaaĩvwa na ndululu, na mũndũ e na mũsyĩ, e na syana syĩ sukulu, akasomethya syana ata? Nowe procurement, nowe supply chain, nowe accountant wa sukulu. Kwoou mbesa syalika sukulu, akĩtaa kumya, avetangĩte sukulu, atwaĩte maũndũnĩ make. Mũyumbe ũũ nĩwenda mũvea wa kĩsomo kwĩsĩla imanyĩsyo sya kĩũvundi maete mwalimũ ũngĩ kwa mĩtũkĩ aendeesye ũũngamĩi wa kĩmanyĩsyo kĩĩ. Weta kana ndesyoka na ĩtina kũĩkĩĩthya kana kĩmanyĩsyo kĩĩ nĩkyeethĩwa na ũtethyo kwa mwene nthĩ wa Masinga, na ĩngĩ kwaĩlya ũnĩ wa ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ala mekwatĩtye kĩmanyĩsyo kĩĩ. Twonie mwalimũ ũsu ona ti qualified, nũndũ nĩ mwalimũ, ũũ nĩ mwalimũ wa diploma na nde degree. Na yu nĩtwendie kũetewe, tietewe mwalimũ mũseo qualified, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩwatwaĩĩsya sukulu nesa. Ũsu nũnũũtũminĩa sukulu, na nĩw'o yĩ na syana singĩvĩte mbee wa 400, na syonthe, syonthe nĩsyaisye eĩtu mbee wa 20 nĩmaisye we atindaa aimathĩny'a na maũndũ maingĩ ma kĩ-mwĩĩ. Kwoou nĩtũleanile na mũndũ ũyũ, na ĩtwa ũmũnthĩ twasya aume vau Masinga na ithi vyũ, vyũ, vyũ. Na board meeting ĩla yĩ vo nĩnĩũngamisye. Ngĩlipotia vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ndikunĩkĩla amwe ma maũtũmani maku, nĩona John Mailũ kwĩsĩla YouTube easya, Kitui nĩyĩkĩte Masakũ, ithyĩ nĩtwaleile na ũkui wa kĩthangathĩ. Naw'o ũtũmani mũkuvĩ kwa 23915, nĩona mũndũ kwasya Ruto ethukĩĩsye kĩĩo kya ene nthĩ na aielewa kana Raila atũmĩtwe nĩ ana Kenya nĩ kwa kwĩthĩwa maisha mena ngalama ĩtatonyeka. Ruto amanye Wakenya nĩmo manamũsakũie. Syetawa Nzilũ Mbandi kuma Nzangathĩ, Kitui. Twamba ũthyũmũa vanini, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩ mũndũ ndakaikale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science, kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kwambatwa nĩ nthakame, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Wathanthatũ ũũ wa matukũ 15 twĩ Ilovi Mũlolongo, ũtee wa 3Ds Hotel, flyover-nĩ ya Yellow. Wa kwambĩlĩlya matukũ 17 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Chula. Wa kelĩ wa matukũ 18 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ wa matukũ 19 twĩ Matiliko kwa Steve Kinguti Chambio Inn. Wa kana wa matukũ 20 twĩ Nunguni ĩtina wa AIC DCC Bookshop, kũng'ethanĩsya na Kisasa Agrovet. Wa katano matukũ 21 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, na wa thanthatũ matukũ 22 Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Kanaani Hotel. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Seũvya maisa na insurance. We nĩwĩsĩ valũa wa insurance kana policy document nĩ ũkũsĩ wa kwĩthĩwa kwa wĩw'ano katĩ waku na kambuni ya insurance? Valũa ũũ wĩ na mĩao na myamũlo ya ũndũ ũũthĩnĩkĩwa ethĩwa nũũkwata wasyo. Ĩkĩĩthya nĩwakwata valũa wa insurance nthĩnĩ wa mĩthenya 30 wamina kwĩkĩwa wĩw'ano na kambuni ya insurance. Soma na ũyĩelewa. Kwata insurance no kana kũĩkĩĩthya maũndũ me sawa. Yu nĩwamanya. Ũvoo ũũ watwa kwaku nĩ Insurance Regulatory Authority, IRA. Bima bora kwa taifa. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Silikalĩ nĩyaweta kana nĩendeeye na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma kĩ-ũtandĩthya vaa nthĩ ya Kenya nĩ kana kũtw'ĩkĩthya Kenya kĩsese kya kĩ-ũtandĩthya kwa nthĩ syonthe. Aineena kavindanĩ kala wakomana na atandĩthya kuma nthĩ ya Indonesia, matongoew'e nĩ minista wa maũndũ ma ũtandĩthya kuma nthĩ ĩsu, Benissa Pandjaitan, mawĩkalonĩ ma mũsumbĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana mawalany'o ala wĩkĩĩte nĩmekwaĩlya ũtandĩthya vaa nthĩ ya Kenya. Member in Asia. Thank you. Thank you. As a model of the Great East, Dutch, you know, the Dutch. Ready, Excellency. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Last, thank you. General Minister. Good man. From which you can be able to specific on the things that we want to make it easier for people to travel. We want to make it easier for movement of people, of goods, of services by eliminating unnecessary barriers. You can confirm to President Widodo that when he comes to Nairobi, we will waive visa requirement for Indonesia. We are continuously refining our policy and our environment to do business and to create opportunities for investment. I was telling our delegation this morning that we have almost 10 new interventions that will help business people like you to invest or to trade or to do business or to run your enterprise in Kenya without too much hassle. I'm the managing director of Trinusa Resources. We mainly do critical minerals. We hold permits to minerals such as nickel, cobalt, copper, and gold. And we do end-to-end mining services from exploration, exploitation, trading. And just recently, we're going further downstream and we're building the first fully Indonesian. Develop and also operate 1.8 gigawatt geothermal in our country. And we just apply also the new technology, which is binary, that can also develop not only the high enthalpy, but also medium and also low enthalpy. Kũngĩ nĩ kana mũka wa mũnini wa mũsumbĩ, Pastor Dorcas Rigathi, nũendee kũthingĩlĩla vata wa aũme kũkonw'a nthĩnĩ wa kaũ wa kũkitana na nzaĩko ya aka ĩla yĩendee kwĩkinyĩa ona ĩtina wa kwĩthĩwa yakũniwe mũũngũ vaa nthĩ ya Kenya. Aineena kavindanĩ kala ũkũvingũa ũmbano wa ngwatanĩo sya ene nthĩ ũla wĩsĩkanie ta C20 wa kũneenanĩsya wĩananu wa mĩvaĩ, Pastor Dorcas nũwetie kana kũkonw'a kwa aũme vamwe na kana ka kavĩsĩ kaũnĩ ũũ nĩkũũtetheesya vanene kũmina nzaĩko ĩĩ kũla yĩkinyĩte. The EU is aware that not all is gold that glitters in the EU and worldwide, but we know that without gender equality, we will not achieve the SDGs, we will not achieve a fairer and juster world. To tackle sexual and gender-based violence, I believe the empowerment of the boys, men and men can greatly reduce the occurrences. I propose a more deliberate effort in parenting children who respect each other from early age, regardless of their gender. Empowerment, empowered men and women bring up stronger families in line with the G20 theme of one earth and one family, one future. Na tũilika iwanzanĩ nĩ kana imwana sya sukulu wa Matiliku Boys nĩsyo asindi eũ ma ĩthaũ ya mũvĩla wa maaũ ya masukulu ma sekondalĩ kaunti ya Makueni ala methĩĩtwe maitwaĩĩw'a sukulunĩ wa imwana wa Kĩsayanĩ sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kaunti ĩsu ya Makueni. Mathaũ aa manambĩĩe Wakelĩ wa kyumwa kĩĩ na mathela kwĩ ũmũnthĩ Wakatano. Ken Mũlinge nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Anapiga ndefu kule, anaondosha hatarini. Timu ũũ imwana wa Matiliku Boys ũneekwatĩĩe ũthei wa kũvika ĩthaũnĩ yĩĩ ya mũthya ya finals ĩtina wa kũmina me namba ilĩ kĩwangonĩ kya makundi vala maneekĩtwe ĩkundinĩ ya kelĩ me na mang'anda ta Makueni Boys na Boni Boys. Vala ĩthaũnĩ ya semi-finals manakũnie imwana sya Tumaini Secondary kuma sub-kauntinĩ ya Mukaa na kwĩyĩkĩthĩsya mwanya woo ĩthaũnĩ ya finals Wakatano ũũ. Vala meethĩana na imwana sya Makueni Boys ila nasyo inakũnie imwana sya Iiani kuma sub-kauntinĩ ya Kibwezi ĩthaũnĩ ya semi-finals. Vala ĩthaũnĩ yĩĩ ya finals ĩla nĩyo yavinga masindano ma mwaka ũũ ma sukulu sya sekondalĩ kauntinĩ ya Makueni, Matiliku Boys yakũna Makueni Boys mbao 2 kwa vathei. Mbao ya mbee yĩvingwa kĩlungunĩ kya mbee na ya kelĩ kĩvĩndĩnĩ kya kelĩ, ũsindi ũla wavetanga Boni Boys kwĩtha me defending champions ma mũvĩla wa maaũ kauntinĩ ya Makueni. Vala navo ũvandenĩ wa mũvĩla wa maaũ wa eĩtu, timu wa Ĩkaliũnĩ Secondary wakũna ũla wa Tumaini Secondary mbao 2 kwa vathei na kwĩyĩkĩthĩsya mwanya woo masindanonĩ ma ĩlembetanĩ ũmĩlonĩ wa sua kana Eastern Region. Timu wa volleyball wa imwana wa Tumaini Secondary naw'o ũikwata ũthei ta ũũ ĩtina wa kũkũna ũla wa Boni Boys seti 3 kwa vathei. Ĩkinya ĩla yaatĩĩwa nĩ timu wa volleyball wa aka wa Kathamboni Girls ũla wakũna Nduluni Secondary seti isu 3 kwa vathei. Ũvandenĩ wa basketball, timu imwana wa Boni Boys ũkwata ũthei wa kũthi na mbee ĩtina wa kũkũna ũla wa Makueni Boys mbao 8 kwa 4. Vala navo ũvandenĩ wa eĩtu, timu wa Makueni Girls wakũna ũla wa eĩtu wa Nduluni na kũkwata ũthei wa kũendeea na mbee. Vala imwana sya Kitondo Boys nasyo ikwĩthwa iiwakilisha kaunti ya Makueni ĩthaũnĩ ya rugby ya athaũki mũonza kĩla ngalĩko kĩwangonĩ kya region ya Eastern. Ĩtina wa kũkũna imwana sya Kĩlũngũ Boys vala ũvandenĩ wa netball, AIC syumĩle ya kũna Serena Williams seti 59 kwa 1. Hiyo lazima igenda. Vala ikathĩa sukulu ila syekonya mathaũnĩ aa na ila syakwata ũthei wa kũthi na mbee ĩtina wa mathaũ aa ma mĩthenya ĩna ala maendeea sukulunĩ wa imwana wa Kĩsaanĩ Boys ũla wĩ sub-county-nĩ ya Kibwezi. Mũmbunge wa kĩsio kĩĩ kya Kibwezi West Mwengi Mutuse waweta kwĩsĩla walany'o wa CBC nengo kĩvathũkany'o ta ii sya mĩvĩla ta itonya kũĩmĩwa. We are people of different capabilities. Kuna wale wetu ambao tunaweza masomo, tunaweza kusoma tukakuwa mawakili kama mimi, tunaweza soma tukakuwa walimu kama hawa, tunaweza soma tukakuwa mainjinia, na kuna wale wetu ambao Mungu ametupa talanta ya kucheza. Na ndio nikaona kwamba katika CBC, na with all the problems, at least we are beginning to identify pathways that can further the capabilities of our people so that all of us do not have to be forced to be academic. Those who are good in sports can also be helped to advance in sports. Vala ikwata mbau ndeto ii, mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ wa Kĩsaanĩ Boys, Justus Kĩmanthi, wonany'a mũĩkĩĩo na timu ila syavĩta kũthi na mbee kwĩka nesa. The economy of Kibwezi sub-county, I know it has actually grown far. So let me be very brief and say thank you very much for hosting, for allowing us to host this event. Timu ii sya mĩvĩla kĩvathũkany'o syĩthĩwa iwakilisha kaunti ya Makueni mathaũnĩ ma kĩwango kya Eastern Region, ala meũtwaĩwa kauntinĩ ya Masakũ kwambĩĩsya matukũ 19 mwainĩ ũũ. Mũtongoi mathaũnĩ kuma Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu, mũsyaĩĩsya nĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa wakwatĩanĩa naitũ o ũndũ ũmwe na ala matetheesya kũmbany'a maũvoo aa matongoew'e nĩ Faith Mackenzie. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũikwendea kĩwĩoo kya kwaĩla o ũndũ ũmwe na kwĩthĩwa na weekend nzeo. Tiwa nesa.